Hisam. Good afternoon, sir. Sir, I'm looking for the chief director. Are you the one? I'm the one. Any problem? There is problem now. Please, I want to use the restroom. To piss is 75 naira and to shit is 150. I know you piss and shit. What? You say how much? To piss 75 naira, to shit 150. I know, and na only three shit I wan shit. That's the price. Okay, make I make am two shit. That's the price. I'll shit only one. That's the price. How much last? Abeg. How much last? I'll give you discount of 5 naira. To piss is 70 naira. To shit 150 last. Emmanuel, are you telling me the truth? Together na how much? 220 last. Make I give you 200. It's like you are not ready. I'm ready. Yes, I'm ready. Are you ready or not? Yes, I'm ready. I'm doing. Wait, I go, I go, I go. You don dey come out o. You use it well and flush it o. How far, you never come out. Wetin dey happen? Why this thing dey smell? I don come out o. That is shit. Sweet. E sweet me. This one you are smelling, so hope it's not what I'm thinking o. It's not what you are thinking. Take your money, make I dey go. Shey you flush am well? I flush, I flush am. In fact, now I go check am. E no flush! I'll beat this boy today. Yes. Wait again. Why you no flush? I flush. Why you no flush? Leave my, leave am, leave am. Why you no flush? Wait, I don go check am just now for there. I flush. You no flush. I flush. You no flush. Oya, leave this thing. Leave am first. Leave, you go spoil am. Leave am. I flush. You no check am well. I say you no flush. No be I go check just now. I flush. No dey shout. I say you no flush. Wetin dey bring noise here now? Wetin make una dey argument here? You don dey bring crowd here. You don dey bring crowd. I say you no flush. I flush. Wetin una no flush here now? I no dey. Ask am, ask am. Why can you no flush? Wetin be the thing una no flush? E go shit, e no flush. You go toilet, you no fit flush more shit, shit. How many shit you shit sef? You say wetin? How many shit you shit wey you no fit flush? I go slap one person for here now. I flush. Go show you where you for shit the shit. Come here, I go show you where you for shit the shit. Wait, una go leave am, leave, leave. How you go flush me, you no flush? Oya, leave am, leave am. I say you no flush. I flush. You no flush. My play. This guy say this one go toilet shit, e no flush. Wetin dey bring that one? Ah, why you no go flush na? Na flush na you dey ask. I just dey glad. Yeah, you no dey come my hand. You dey come my hand o. You dey come my hand. Dey come my hand. I go slap am. I go. What about big man o? No be. I go slap you. Wetin dey bring this one? I say you no flush. You don. Afa, go. Wait, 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 wait. No dey shout, no dey shout. Crowd go come many for here. No dey. I flush it. Na say I no, I flush am. True to God, I flush. Why the shit come dey there if you flush? I flush it three times. E easy dey. Say I no flush. I flush. Bros, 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 this your shit too strong now. Wetin dey happen? Which food you chop make e come strong? But I flush am. I flush am. You know, na I no flush. Na the shit no flush. You think say you dey wise? Shit wey go be say na pure water, pure water. I no go flush. Wetin dey bring that one? Shut up. Shut up. I'll beat am. I go beat am. You need to flush it. If you dey go public, you no go shit. Abi you no go flush? See crowd. You dey bring crowd. But I go tell this boy. Tell, comot, come, come, dey comot here. Dey go, dey comot here. Go show us the shit make you use. Leave my shirt. Go show us it. No say I no flush. See, I want bring that thing. Mo, you Shey dey see am. Yeah, yeah. You no go flush it. You go, you come dey deny. Shut up. He want make dem dey pity for am. He want make dem dey pity for am. Wait, you flush am, still dey there. Wait, no pity for me, 'cause I flush am. I said you no flush am. Oga, you no flush it. You think say you dey wise?